Silav gelî hevala wekî me soz dawe eve me xelekayekî jî îna xar belê pa me got bû 14 hêvê bi lêborîn ve me hende îşkal hebûn me hel kirin ev em hatîne xizmeta we. Bes xelekê bikeyn û sekêne sihbeta ev bes berê em dest pê bikeyn like ke û share ke çeke subhanallah. Xêr hatin gelê hevala her cihê hîn lê bin û ev me dest bi xelekayekê kir û gelek pirsyar bo min hatibûn ka bûçî me dest bernameyekê ser sosyal media. Gelek caran min Facebook vedikir dest bi seh kirê hinde post bûçî xelk share nakin an like bikin an post bikin an her tiştekî lê bikin commentekê ser bidin. Wekî vê kiçikê. Eve kiçikeka normal bû feqîrê yanî halê û halê me wekî me hemiya bes pat gavek da pila şeytanî bû û rabû Quran li erdî da û holê hate henê. Cibgirtî me tu vî heykelî hindê mezin bibînî ev vê qewm ade mala te şilîka ne tu share key ne tu like key an destê xwe bastînî û çikê subhanallah ser vî kiçika nîvek mar û nîva leşê wê niza û demê vî biçikê emlaq tu bînî tu hest bi ezameta Xwedê nakey yanî wekî tu xwe bînî bi Silman tu bû ji vê mirîşkê like nakey tu bînî bi dinkê birincî navê Xwedê çêdiket em zî çêbûn. Ev heykelê he 1340 nezana şehir kiriye û ev xwe karekî hunerî ye navê wî Calamita Cosmica ye û ez xema çi nînim yê kevn e jî yê sala 1990 ye. Şnî şehir dikin subhanallah û ev kiçika nîv mirov û nîv mar 1454 nîv aqila şehir kiriye û ev xwe photoshop e ser websaytekî sînî û ev jina li ber mala 14504 me jî hişka şehir kiriye û ev xwe karekî hunerî ye ya hunermend Astralî Patricia, ew jî ku silîkonê û ji miya û çermî hatiye çêkirin. Bi seberat wan 20,978 sermezone ev sermezone like kirî û share kirî, min vê dest bijime kekê min, ev e karekê huneriyê hunermend Ronî Miyo e. Tu yê çû share kê, subhanallah, ya Xwedê tu çendê mezin î. Û 742 mirîşka ev mirîşke share kiriye û 30,000 views bo hatîn û ev xwe kabrayê muxricê me yê Hollywoodî bo me reverse kirî di montajî de anku bil'ekis kiriye. Bes muxricê me yê Hollywoodî çi jê çênekiriye. Ev 742 mirove jî evêt ev mirîşke şêr kirî tu çi piştî vî vîdyoyê here bêje teb'an Nesîm Dirawat ke ta ev mirîşke ya xwe zivr ya tobe kirî navê Xwedê çêkirî ev xwe karê berî hingê ev e bû. Ev ew mirîşkê madema bîra te pê nahatin ev van mirîşka dibiştî belê belê ça bîran pê nahat ev et kevnin dibiştî ê ev ew ev xwe zivirî. Subhanallah. Du carek dî bariş tekin û dî şêr ken ev ew dî çikin Subhanallah berê xwe bidî xwe mirîş jî xwe zivirin. Xwe mirîş jî tobe dikin. Yani sibê ewlê min segede profilê min ka bavê min çî na bo xwe cihilî na xwe da. Min ev taswîreyî na xwe û min bî carê nivîse 55 da pişik ser singê canê bihête xwar. Yani ev jimarêt mezin bo vî vîdeo posta we şêr kirîn. Commentêt pozatîv ser tiştêt negatîv hînin den êdî te ha şeyrêt xwe hebetin. Di yek hêt bişte min ma metirsiyek heye yanî ma tiştek tê de heye adî ye. Min vê de bijî me te erê ezîzê min metirsiyeka mezin a heye yanî îhtîmal e bi kilîkekê tu miletekê cahil bikey. Tu dê şeyr key deh şeyr dibine sed, sed dibine hezar, hezar heta digihete milyonê. Vija bila li defte birawistitin ne tu bîya eger hindê tu belav key. Bes sihbet li vêrê nerawistiye. Te gehişte wê ra dir alemek rabû tewcîhatêt negatîv jî dete xelk. Hû bike he hû bike henê û êkê xwe kiriye alim. Yanî min vîdeoyek hebû ser Snapchatê min û Instagramê min bes ser daxwaziya hevala gelek got em behsî wê bike behsî bike ez dubare kem. Me tiştekî keşif kirî yê Patriark Galaxyê ye. Nûke ev e Galaxy 5 e. Ez bo birayê xwe bêjim. Ev şirîka Samsungê em ê nûke tamirînin. Min tamirîne nûke. Em ê patriya wînin derê. Ha lisqeyeke. Ev şirîka kurekê wextê gele cara mirov telefona wê dikit dibêje te niya te filan telefon e. A ji vê lisqê dizanitin. Ev toka zer wek wek wahêrekî ye zer e. Ew şekil kiriye li ser patriyê. Ew lisqe ye û pişta wê pişta lisqê xerîte ye. Şekil kiriye li ser van her çar asinkêt yê şehnê. Nûke hava me jê vekir. Aha. Ev nûke me jê vekir. Û tu dê awadî êxiyê û wek berê dê şolê xwe kir ve. Gel eca mirov dê telefona şirîka kurekî kir. Dibêjit ya te telefona te Samsung ke hew ji vê xerîtê dizanit. Nûke em ê berdinê. Hemî tiştê te dizitin û rehmet dey babî yê vê vîdeoyê ji belav bikitin. Vê çendî berçav xwe bigire. Ha şolê xwe wek berê dikit. Paşî bedale kurê babê xwe di dengê te sicil dikit. An dê tasîrê te û vîdeoyê te dizit. Û hînê bi xêr bimîne bira. Şolê xwe awadî dikit wek berê. Ava toka ya şirîkê xwe ne bi filsekê jikê. طبعا وقت مستحكري تا كنسل لدا تا وقت تا فيو موبايل بتامريني وقلت خلاص تو خويري ويا دوي يعني تبوش عاجز يروحوا من تزاني موبايلات سامسونج يعني زاني موبايلات سامسونج كومبانيا كورك بشتا بله فر موبايلات سامسونج تبات كه هنه عسل. اول جاسوس و چیزی زانی سامسونگ و گه مارکا سامسونگ عاجز تب که موبایل کادی يعني هم هر چی بتم که آیفون که هر موبایلک المهم تو سامسونج خوب پیش نکی يعني شركه تلفن بشتا موبایل آیفون هذه كيفاته هت آیفون بله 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 آیفون. ایگو مشکلات جو حل بو نه تو موبایل پیچ کی نه پاتریات ها بجری نه لسقا مسقا جوت کی. و یادی می از پیو جهسیز بش بس بومش شرح که تشکیب اینا جهسیز. شکنه بجنه جهسیز. ها پاتریاوی جهسيسة. جاسوسة جاسوس. شركة سامسونج چه علاقة فوتويتا يعني تصويرات عائلي ديز نزاچ بني پیشاوت خو مدير شركة سامسونج شمال در كفتن جنوب بيشتا چه افريقيا رحون خود افريقيا اكيب فوتوي خو اینا خود چمش ما جماعت بلكي خطا كي تشتاكي بينن ام فوتوي بداس خو ببینن. تاثيرات دزر. بتبجم كا مدير قسم باتي رو بدفن مش برهنده بوده تلفونات اکم نه بجسكي فوتو که دف مفرق گرفتی. مهمه فيت جاتا دست من فوتو تظني تفاصل كم مناطق لصقه بخ باتري نه بزحمته يعني. دنگي تسجيلت كد. الو ابديتر قال اسطى خود اخفت دنگي سجل که بمفرق دنگي سجل كري بمفرق ده سجل كري لصقه لصقه باتري مگوتا برا لصقه باتري قال شو لوت كان باش. انا ظنم يعني مدير شركه سامسونج چه شو فوتو تبع يعني وان خطه واستخباراتي وفنا وخود جو كريت في فيلم باتماني دو انا كريه جبرا مشكلات هندو مظنه نتا بس موبایلات عالم عاطل کردن. دیگه خلافات ریاجی ممنوع کنده بجن بابا جاسوسیات کردن و نظام دشت عالم دزتن. خلاص ایدی پای چی که بشه بابا خب شاربی دف کسانه بشه تمام. دبینی برادر دیدن. برا تپاتریک ها بوچه. خودن د فوتو تکی تنده. من ده شو پی اگه هبت انت دوای کا دست و بینی باشه يعني خراب نینه. شولی پاتری راجی خلاص دبتا شولی رش. دزیا و جاسوسی و د عالم دزیکی به این تو بد. تشتت عائلي دزت. فيديوهات دزت. باشه سیستم موبایل چه پروگرام کریه افوتو عائلیه اوه نه عائلیه بس بوموش شرح که نوکه اوکی تا لسقه پاتریه ودی تا شکک جیب کو جاسوسیه بس او چه هاتا تزراته دا کو تصویرات عائلی يعني کو بزنتن اوه کیش که اوه کیش نینه بس پلیبوری و تا موبایل خوش قصدا پیچ کرد چون کو او لسقه تا جیب کری سیستم اگه بجنه NFC مادک اش زفتوش مغناطیسی تا چک کرن دا کو پاتریه بپارزش پلا گرماتیت بلند هات شو يعني دا پاتری نپقن پاتریاتا نوارمید یت بلا گرماتیه نه اوانه چه دینینه بس تشت خوش اوه دو تلفونی بکه اوه ده بیشه تا موبایلات سامسونگه و الویرم گشتنه دو ماهی خلکی و اگر خلکا بدلیوه بتن اش بیر نکن کانال ما سابسکرایب بکن اگر بدلیوه نبیشی هر سابسکرایب بکن عادیه اگر تا ندید بیشی سابسکرایب بکن عادیه. Û subscribe bike û peycê me jî ser Facebookê like bikin da wextê xeleke bihêne xwar êk û êk bibînin. Û heta xelekeka dî û sihbeteka dî dibêjim em xatira we.